Sabi mo pa, Lord, mahulay ko kang Kristo lang. Kay siya maghahanap, tapuso ka sa liwan. Kumuha pang man ang mga balon. Kung may bagyo, kung may bagyo man, kauban ka. Amahan na rinabang sa tanan, kanunay ikaw ang among Diyos. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood, and I will be still, know you are God. Kung muhabang man ang mga balon, kung may bagyo man, kauban ka. Amahan na rinabang sa tanan, kanunay ikaw ang among Diyos. Kanunay ikaw ang among Diyos. Kanunay ikaw ang among Diyos. Yes, oh God. We worship you, Lord. We thank you, God. We thank you, Lord, for this wonderful moment, Lord God. We thank you for your faithfulness. We thank you for your mercy. We thank you for your loving kindness. Thank you for your great love, oh God. Holy Spirit of the living God, you're free to move in your awesome power. You're so much welcome today. Thank you, Jesus. Oh, we praise you, Lord. Thank you, Jesus. Pastor Nelson. Yes. Hallelujah, Lord. Kalaygon ng Diyos na hinugmahon. Yes. Ikaw ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ikaw ang tagiya sa among Ginoo. Yes. Diyos Diyos sa mga patriarka. Diyos ni Abraham. Diyos ni Isaac. Diyos ni Jacob. Diyos ni Shadrach, Meshach ug Abednego. Diyos ko usab namo. Yes. Malipayon kami nagaduol diha sa imong balaang trono sa kalangitan. Na pinaagi sa imong pinalanggang anak na among Ginoong Kristo. Kami naluwas diha sa among pagtuo. Yes. Malipayon kami, Amahan, nga magpasalamat kanimo sa dakong gugma nga imong ihatag kanamo. Nahimo kami imong anak pinaagi sa pinalangga nimong anak sa iyang dugo kami naluwas. Salamat, Amahan, sa tanang mga butang kaayon mong ihatag kanamo sa tibok adlaw, sa tibok simana. Nga imong ihatag kanamo kay proteksyon nga kinabuhi hantod karon naapat among ipusunan. Niyami diri nagkakatigom aron magahisgot sa imong balaan nga pangalan ug sa imong mga pulong. Nagaya kami sa imong gahom nga mao ang balaang Espiritu Santo na may maghahatag kanamo ug kadasig ug kalipay sa pag-isgot niya sa imong mga pulong. Nga pinaagi niini kami madasig
ligon nga mubarog nining katapos ang mga adlaw nining kaon kay nga sistema sa kalibutan. Imo kami takos nga imong mga anak nga mudayeg nga kanimo. Tuloy kami sa imong mga pulong nga magpabilin sa muna-una o kasing-kasing kini among pag-aisgutan karon. Kami nagatuo nga ikaw nag-ingon. Kinsa katong nag-aisgog duha kung tulo sa imong pulong ikaw nas nga. Yes. Among gituan nga naa ka sa tuma Lord. Yes. Nasayad kami nga ikaw na malipay niini. Magadayeg sa imong balaan nga pangalan. Padasig kami niini Lord. Likuna sa matag isa. Bisan pa man sa mga bisita nga niya dinhi karon. Lipaya sila hikapang ilang una-una o kasing-kasing. Ano sa inyo ni anak? Makaibalo sila sa kamaturan nga wala nila kamaturan, ikaw lamang ang Sus. Yes, Lord. Dalay ko naghimayaon ikaw o Ginoo.